Hello guys. Yung ganitong senaryo guys, yung tinan mo guys i-on ko yung ano guys, motor ko yan. Pag naka-neutral guys, i-start siya. Tinan mo Oh. I-start. Papatayin ko ulit guys. Guys, pag naka first gear siya guys, matigas mag first gear. O, ba't sinakalit yan? Yung ano, ay mag-start pag nakakambyo. Talaga siya. Ayan na siya guys, naka first gear na siya. Ayan o, pag in-start ko guys, ayaw. Kasi dati, pag in-start mo na ano, na-start, tapos pigayin ko yung clutch tapos start ko. Ayaw. Naka-press yung clutch. Pero pag neutral ko, i-start guys. Ayan siya guys, nag-start pag naka-neutral. So, ang senaryo nito guys, nandito. Baklasin natin guys yung tingnan natin yung sensor kung okay. Guys, pause ko muna yung video. Bubuksan ko muna tong top head guys. Ito na guys, magtatanggal na tayo. Sikwatin lang to guys. Ito yung first move. Ayan. Kasi nandyan yung tornilyo guys. Put pa dyan. Doon ka lang. Doon ka lang. Hindi, ilagay mo doon. Ayan. Ayan. Focus ko na lang. Ayan guys yung Phillips screw. Dito, ano na nak? And then guys, wait lang guys kasi may ano yan guys, may clip na rubber yun. Sa first time magtanggal ito guys, ayun, hirap siya.
Tapos, ito, yan. Okay, ito guys, yan. Sa atin yung head. Ito na guys, tatanggal na. Yan. Yan na siya guys, tatanggal na. So, ito, sensor ng clutch. Testing natin, tanggalin to guys. Kung effective ba yung problema. Tingnan natin guys ha. Wait lang. What? Tutok mo. Tanggal na natin. Tanggal na natin guys. Yung sensor. Ngayon, i-try natin guys isusi. Na naka first gear. Oh. Ayan guys ha. Wala guys. Oh, push button and ano mga yan lang. Dito. Push natin guys. Oh, wala guys, wala. Ibig sabihin, sensor. Yung sensor may problema guys, kahit naka first gear ayaw mag-start. Ang panglinis natin guys, alcohol lang para matuyo agad yung basa. Para matuyo yung basa, ha? Ayan guys, ayan. Sana guys effective yung gawa natin. Bakit na guys, oh. Kaya hindi na mabasa ng sensor. Okay guys. Tapos ito guys, binuhusan ko na rin ito na alcohol. Pamalinis na siya guys. Ayan, ikabit natin siya ulit guys. Testing natin. Ayan na guys, na kabit na. Testing na natin ngayon guys kung effective siya. Tapos first gear. Tapos start natin guys. Kasi na guys, nawala yung taga video ko.
Ayan guys, press ko yung clutch. Ayan talaga guys. Ibig sabihin, sira yung sensor ko. Kasi press na oh. Hot? Hot? Ayan guys, naka first gear na. Tapos, i-start natin. Oh, harap mo. Huwag mo takpan sa kamay mo. Press. Oh, press the clutch. Guys, na. Ayan guys, oh, naka-press na ako sa clutch. So siya naka-primera. Tapos in-neutral natin. Start. Neutral. Diba guys? Tapos off natin. First gear. Yan, first gear. Off. Ayan guys. Kahit di mo napigayin yung clutch na andar. Kakaiba.